السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا أطفال؟ أتمنى أن تكونوا بخير. سنبدأ بإذن الله درسنا لهذا اليوم. اليوم سنتكلم عن التنوين، تنوين الفتح، تنوين الكسر، وتنوين الضم. التنوين هو نون ساكنة تلحق آخر الاسم لفظا وتفارقه خطا. التنوين ونون ساكنة زائدة في آخر الاسم لفظا لا كتابة، ويشار إليها بمضاعفة كتابة الحركة في آخر الاسم. Le tanwin est un noun qui possède un soukoun que l'on retrouvera à la fin du nom. Dans le parler, on va l'entendre, mais on ne l'écrira pas. Le tanwin est la deuxième damma ou la deuxième fatha ou la deuxième kasra. Si vous vous rappelez des voyelles brefs, al-harakat al-qasira, al-fatha, al-kasra, al-damma, ta fathata, ta kasrati, ta dammatu, fatha wahida, kasra wahida, damma wahida. Une seule fatha, une seule kasra, une seule damma. C'était الحركات القصيرة, les voyelles brefs. هنا سنرى أنواع التنوين. هناك تنوين بالفتح كما نرى في المثال تن، يقرأ هكذا تن، ولكن سنحذف حرف النون ونكتب هكذا تن تن. كما قلنا التنوين نون ساكنة تلحق آخر الاسم لفظا وتفارقه خطا. التنوين بالكسر تن تن، نحذف النون ونقرأ هكذا تن. التنوين بالضم تن تن، ونكتبه هكذا، نحذف النون ونكتب تن تن. Dans la langue arabe, il est interdit de finir un nom avec un soukoun. C'est une chose qui est interdite. Si vous vous rappelez, on a dit la même chose quand on a parlé du soukoun. On a dit il est interdit dans la langue arabe de commencer avec soukoun. Et là aussi, il est interdit qu'on finit un mot avec soukoun. Alors il fallait trouver une solution. La solution qui était trouvée, c'est de remplacer ce noun qui possède un soukoun avec la voyelle qui la précède. La voyelle ici, c'est le fatha. Et on fait ten, ten. La même chose pour التنوين بالكسر. La solution, c'est de remplacer noun qui possède soukoun avec la voyelle qui la précède, kasra. Et on va faire tin. Et là aussi, on fait la même chose. On remplace noun qui possède soukoun avec la voyelle qui la précède, damma, tun, tun, ten, tin, tun. Là, on voit أشكال التنوين. التنوين بالفتح فتحتين، التنوين بالكسر كسرتين، التنوين بالضم ضمتين، فتحتين كسرتين ضمتين. Ça c'est le modèle de tanwin. Deux fatha, deux kasra, deux damma. Je vous donne des modèles comme ici. Baytan, baytan, baytan. Si vous entendez, vous allez entendre une noun sakina. Mais cette noun,
On l'entend seulement, on la prononce, mais on ne l'écrit pas. بيتا التنوين بالكسر. بيت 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 بالضم. بيت بيت بيت. Là, on va lire les حروف avec التنوين. Seulement une petite remarque, le tanwin de l'fath a une petite particularité, c'est que l'on rajoute un alif à la lettre. On rajoute un alif à la lettre. On rajoute un alif à la lettre. فلنبدأ على بركة الله. أن بن تن ثن جن حن خن den. Comme vous avez remarqué, il y a tout le temps un alif quand il y a le tanwin de l'fath. Then, ran, zen, sen, shen, san, dan, tan, van, عن غن ثن قن كن لن من نن ون هن أن ين. الآن التنوين بالكسر. إن بن تن ثن جن حن خن دن ذن رن زن سن شن صن ضن طن ظن عن غن فن قن كن لن من نن ون هن إن ين. الآن التنوين بالضم. أن بن تن ثن جن حن خن دن ذن رن زن سن شن صن ضن طن ظن عن غن فن قن كن لن من نن ون هن أن ين. الآن سنقرأ كلمات فيها التنوين مع الحركات القصيرة. حرام حرام خيمة خيمة ملعب
قيصر خرقة مسبح يحسن محرم مسلم مقصف حمل مسعف مسجد فيصل تمرة قطن سمن لحما. Comme vous remarquez le alif tout le temps. نهر قلب نحل ثوب بحر نهر قرصا قرصا دين طيرا طيرا بيتا بيتا صوتا صوتا ذهب ذهب. C'était ça la leçon d'aujourd'hui. J'espère que vous avez bien compris et je vous ai bien expliqué, Inch'Allah. À bientôt. Salam alaikum.